Mane tei kaisa kok ang do thik ase, ang motom phano sulai tongkha, motom phano sulai mwsai phano tongkha ta family program o, hai phano kunu to khoti kwrwi bwle. Tini ni Kokborok trending khoboro twi phaijak nong bagwi haino hai kwtal video. Tini ni video mapili wngkha viral video ni mangpili. Tabuk social media o hichaknwi Kalibari o mwsalaimani video bahai khe viral wngkha, bahai khe hichaknwi mwsalaimano camera angle tei hamya khe phunugwi viral wngkha. Amo kok sai khna rwkha viral wngnai khoroksa bukhukjwk. Bahai khe social media o tabukni dino kaham no hamya khe phunukman, hamya no kaham khe phunukman. Bahai khe swrapsani bisingo kaham video ba hamya wngwi thangwi man. Amoni twiwi sai khna rwkha o bukhukjwk. Bo tai sai khna rwkha o viral video ni mangpili ni ukulukni kok tamo. Bo sakha je Kalibari o mwsalaimani bini bwsai bai khoroknwi khe tai a video o bo bini bwsai bai khe khunju o kok samano no bahai khe camera angle hamya twi khe khoroknwi motom sujak twi khe phunugwi tabuk video viral wngkha bo sawi khna rwkha. Tai borok rok bahai khe a video o hamya comment rok khaiwi hamya khai hamya nojor bai nasikha hinwi bo sawi khna rwkha. Tai khwnai naidi norok bo bini kok twi. Video khlai tongmani reason no wngkha chini je recently viral wngwi tongmani a video no twiwi. A video o je ang bai mwsai tongnai abo ani bwsai si. Mane ang oino chwla bai mwsaya, ani bwsai bai no ani buprang chwlani Kailabarini horo panda rok paiwi, bui koso paiwi, family members rok bai, chini friends rok bai kisa mwsalaimani. A jaga o je nukha kiss rwlaijak, abo kiss rwlaimani ya. Khunjuro mane ani bwsai ano khunjuro kaisa samani, hinkhe speaker khorang kaham khe khwnaya do, hinkhe khunjuro mane ang waisa bono sao, bo waisa ano sao, amhai khe salaima se. Hinkhe je video tisanai chono abo chini mane emon angle khe tisaka, oino dige twi tisaka, hinkhe a video o nukjagwi tongkha je chwng kiss khlai laio hinwi. Actually abo kiss khlai laimani ya. Khunjuro kaisa mane kok salai tongmani speaker khorangni bagwi mwsa twtwi no chwng khunjuro kisa khunjur thepaui mane kok ma salaikha. Khe a jaga chwng kwnwi simi bo mwsaya do, jotono mwsai tongo, jamai, kwina, boni dol rok jotono mwsai tongo, ani buprang rok bo kwbangma mwsai tongo. Wngkha hwnkhe mane je video khlainai chono simi tisaka ta. Hwnkhe mane tei kaisa kok ang do thik ase, ang motom phano sulai tongkha, motom phano sulai mwsai phano tongkha ta family program o. Hai phano kunu to khoti kwrwi bwle ani bwsai no, ang ani bwsai bai no motom sulai mwsao bui bai ya. Emne to motom sulaiya, hai phano norokni bwskango je angle bai phunukkha, motom sulaima hai wngkha, motom phano sulaikha kok kwrwi phano ani bwsai ani ichha ang motom sulai da mwsa, sulaiyaui da mwsa, tamkhai mwsa abo ani ichha se. Aswkno chini family members rokbo tongo achukjak, kuchu hinya, karon borokni bwskango tamo chwng khunjuro kok salaimani borok sposto nugui tongo, wngkha hwnkhe kuchu saya, ar chwng borokni bwskango motom sulai tongo, borok kuchu saya nungnai, karon chwng legally chwng husband wife chwng jespan khai mano.